Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PMAY-G laga opor te kunba beneficiary khan para tu hoile FTO details tu kina check kuribo paribo, aro tate tu hoile toh installment wise hisab te kina check kuribo paribo, etu ekta video banai dibi na koi thaka karne etu bana la ase. Etu karne PMAY-G laga FTO details tu kina check kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne ama khan eke logot sabo. First te moikhan tu hoile Google te PMAY-G koina type kuribo. Ena type kurise koile enika interface dikhai dibo, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin koina. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile pop up to interface ena dikhibo pari ase, ekta sundor ghor banai na. To etu close ke tick kurina close kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Etu tu hoile official laga home page ase, PMAY-G laga. To yate tu hoile option tu bishi ase, hoile bi Awas Sub koina ekta top line te ama khan dikhibo pari ase. Etu ke click kuri dise koile toh tate tinta option tu ama khan dikhibo pari ase, data entry, report, FTO tracking koina. Hoile bi report wala ke click kuri dibo. Report ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile option bishi thakibo, hoile bi FEFMS reports koina ase. To yate tu hoile option bishi thakile bi serial number 3, beneficiary register account frozen and verified koina ase, etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile MIS report koina ase. To niche te financial year choose kuribo, kuntu year laga hoile bi choose kuribi. Yate ekta kobo mon ja tu hoile financial year tu hoile 25-26 koina bi thakibo pare, hoile bi any one financial year check kurise koile tate current laga hoile bi aro previous laga hoile bi yate show kuribo. Etu karne moi 2023-24 laga tu hoile yate financial year etu choose kuri ase. Etu choose kurile bi koa nishina financial year tu any one choose kurile bi tate ketia paise aro ketia verified kurise, etu khan sob detail dikhai dibo. 2023-24 financial year tu choose kuri ase. Aro etu piche te scheme tu hoile toh PMAY-G etu choose kuribo. Aro state, state ekta choose kuribo, district ekta district choose kuribo, aro tate block ekta block choose kuribo. Etu piche te panchayat ekta choose kuribo. To apni panchayat tu kuntu panchayat te belongs ase, mane village, etu choose kuribo. Aro eneka kura piche te niche te simple answer ekta banabole ama khan dikhibo pari ase, plus hoile bi minus hoile bi ama khan yate banabo paribo. Plus paise koile plus kuri dibo, minus paise koile minus kuri dibo. To onko symbol ekta dikhai dibo. Etu plus nohole minus kuri kena niche te answer tu type kuribo. Ena kurina submit button ke click kuri dibo. Ena kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh serial number, registration number, beneficiary name koina ase. To serial number aro registration koina second wala registration number tu NL para start kura, etu apni copy kuri lobo. Ena kurina next te fill kurila ase, etu karne moi etu copy kuri loi ase. Registration number tu hoile copy kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile stockholder koina ekta option tu top list te ama khan ena dikhibo pari ase. To stockholder etu ke click kurise koile IAY PMAY-G beneficiary koina interface ena dikhibo pari ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile registration number etu fill kuribo yate. Etu fill kura piche te next te captcha code same to same fill kuribo. Ena kurina submit button ke click kuri dibo. Submit button ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile apuni laga detail tu saal bi dikhai dibo, amount bi dikhai dibo, aro FTO details dikhai dibo, aro tate account number dikhai dibo. Next te tu hoile apuni laga registration number ki ase, etu khan sob detail yate dikhai dibo. Etu tu hoile saal hisab te pabo. Kotha kotha apuni para 2023-24 financial year choose kurile bi apuni laga saal te ketia etu tu hoile verified hoise, nohole FTO tu details dise, etu sob yate show kuribo. Yate tu hoile 2025 laga bi dikhibo pari ase. Hoile bi ama khan choose kura tu hoile 2023-24 financial year etu choose kurise, hoile bi yate dikha tu hoile 2025 te FTO mara nohole payment tu process kura tu hoile yate ama khan detail dikhibo pari ase. Etu karne kunba beneficiary khan para tu hoile FTO details tu kina janibo paribo aro amount tu kina dikhibo paribo, nohole tate detail tu kinaka janibo paribo installment wise hisab te aro amount tu koina hota baji kuri thaka karne bana la ase. Etu system te apni khan, etu process te apni khan jaise koile sob detail tu pai jabo koina PMAY-G laga opor te apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro kunba tana khan channel ke notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. aro apni khan ke PMAYG laga update tu hodai loi ani di thakibo koina apni khan ke etu short pra video banai di ase. Kiman jon pra sai dise, bishi khushi paise. Etia karne mani, for more update sai thakibi, dhanakate.